Hercules! Napalabas, nagpakita ni Encantada Diwan kini Hercules, ket kinunana nga agraira ti kinadakas iti ilida. Isuanas ken at tumulong daytoy amang paksyat iti kinadakas. Si dadaan mat ni Hercules nga agtungpal iti dayta anak ko na ni Encantada Diwan. Iti may sangal daw, nagpaili ni Hercules. Tapno amuin natin mapaspasama kiti ilida, idi adda nakita na nga ubing nga agpalpalama. Linimusan na daytoy, ket kastaunay apanagyaman ti ubing. Nga magsid daw ni Hercules, taapay ang nagsangit ti ubing ang nakaawat iti limos. Sinursurot na nga rod daytoy iti nalimad. Ngam pagamuan, taadda nagikis a babae, ana itaray ti bagna. Itagagayam, denggan ti tuloy ti makalawas a serye tayo, ana paulwan. Sindikato! Dito'y drama tayo, Hercules! Dayjay, addamanan nang ted iti limos iti ubeng. Kasta unay aragsak na. Addamanan nang ted. Nasaya at mat, talinimusan da. Addamanan na itaray tibag na. Dayjay ti lalaki, nagpartak at maray. Kamatag oray sa dino ti pagturungan na. Daytoy pay. Si Kamanan. Si Kamanan? Wan, si katay kinamat ko idi na minsan anang itaray itibag tibakaut. Kat dito'y matlaang nalamang adiso tinakaabutakkan ka. Ditakan! Hupso! Di ka makalibas! Ayag mo day tabag! Saan? Itan mo ka di kanyak! Wano mga yabak iti pulis! Ha? Muto yan! Manakibiyang ka na unay! Asino ka kaday? Saan ka matapulis ha? Wan, sa anak ka pulis! Ngam kagurak ti dakas nga ramaid! Umay ka! Di nakiguyod! Nagpigsa ka magtan! Ipan ka iti presento! Saan? Naramitom day ta! Dakasak! Matayak laki din! Agraman pamilyak! May raman na matay! Anya? No saan ang agtakaw? Mataksanak! Mataksan pa iti pamilyak! Apay ngay akas ta? Idinto ta dakas ti agtakaw! Ha? Naguray ka? Sino ka nga men? Apay ang makibiyang ka kada kami nga aramit iti kastoy. Kat dahito ti pagbiyagan may. Ha? Sirena ti pulis. Nalambang daytoy adiso. Iswas anda ka ang makita dagiti pulis. Malaksid laeng, no ipatiliw ka. Di mo aramitan dayta. Sigurado ang may raman ti pamilyak. Patayin dalaki ti. Ha? Asino timang patay? Saanin anas kang ibagakan ka? Sindikato ka day? Ha? Saan kan nga ipatiliw? Isublik daytoy intaray mo abag. Katag kita ta ijay parke. Ha? Nalawag ka day, kabsat? Agkita ta ijay parke. Iti sirok ti dakkal akayo iti igid. Sarakan ka ijay. Taapay. Kaya't kaatulungan, kabsat. Anya tinagan mo? Bong. Ay, siyakmat ni Hercules. Agkita ta ijay parke. Orayan nak ijay. Boom! Ay na, ang yaman akan kaading. Tain sublim ti bag ko. Kinamat ko dyan ng itaray, manang. Kat, ayan nan ngay. Naskan ang matiliw day dyan adaka sa tao. Timaray adagos. Apaman anaagaw ko ti bag mo, manang. Ay, mabitlaan na rod Mabitlaan, taikan kay ti gunggunang. Ha? Oh, awatam day da akwarta. Ha? Saanon, manang? Saan man, ading? Awatam ko ma. Itad ko, kas pa nagyaman ko kan ka. Adoy awatam mo. Agyaman ak nga rod no kasta. Sige, manang. Innakon. Alwadam tabag mo. Amangan no addaman mangitaray. Wan ading, kat agyaman ak manay. Nasayaat,
Tainuray nak at talaga dito'y parke, bong. Kastamot ngamin ti kunam, di inuray ka. Mabiit laang, at daitad ko kan ka. Oh, atoy. Ha? Kwarta? Sige, awatan mo na. Agyaman na ka. Inted day ta ti babae nga intaray mo ti bagna. Gunggunak ka no, anang kamat kan ka. Kanang isubli iti bagna. Kasta ka di? Ni, ado da ito ya. Wen, bong. No nasaya at ti aramid mo, agsublimot lakan ka. Masupapakan ka iti ad-adaw. Ay, Bong, talaga ka di, akay kayat mulatan ti agtakaw? Wano agitaray iti bagti sa balay? Wano agitaray iti kwarta ti sa balay? Saan? Apay nga road, akas ta ti aramidam. Diyak kaya ti kas di trabaho. Ngam kapilitan nga ramidag. Gapotad da makagapo. Mabalin ka di nga ibagam kanyak, noon niya ti makagapaw? Gapo iti sakit tinakam ko iti stepfather ko. Gaputa kanayon na kabugbugan. Kanayon ti panaginom ko iti arak. Aging gaadyak kinabailan ti bagik. Nakaturog ak iti igid ti kalsada. Idagri nga kaon. Adda ako niti may sabalay. Adda ubing ken katawanak. Babae ken lalaki. Anya day ta abalay. Hide out. Ket ijay muten ti makuna ataeng mi. Igem na kami ti sindikato, Hercules. Sindikato, tinakaala kanyak iti igid ti kalsada ang nagiddak iti. Gapo iti bartek ko. Ket sipod idin. Saan ako na nagpakpakita pa iji balay mi? Ay, nagtalinaad kan ijay a hideout? Wen Hercules, ken maysa, jak kayaten na makita ti stepfather ko. Ano adda kwarta nga itud ko ken kuana. Nasayaat ti panakilangan na kanyak. Ngem no awan, pagsasawan nak, ken dangranak. Jak met kayat alabanan ta jak kayat ado makkel ti parikot. Ay, nasayaat ka nga rod a tao no kasta. Bong, Nagbalina kadakas. Idi innaladak ti sindikato. Inay-ayo dak iti damo. Tagayam. Dakas mo ti paramid da kanyak. ay, ado kayo kade iti dayjay a hideout? Wen, kaadwan ket ubing. No basit ti irimit da, madusa da. Anya? Sa bagay, mapasamak la dayta. No adda ni Big Boss. Ngam no ni busing lang tadda. Agunget lang. Di na kaya timang dusa. Tauray ni busing. Binalaagan mo't lang ni Big Boss. May sala ka no abala ti katukad na. Asino day ta a big boss? Diyak amo tinagan na. Basta Big Boss ti awag mi ken kuana. Ay, kadagiti babae. Anyamot ti trabaho da. Agpapada kami. Winusan. Droga. Ala, dakas day ta. Wen Hercules. Dagas sa talaga. Ngam kapilitan nga aramiden mi. Nga already mi kayat. Tano di mi aramidan. Kat pumanaw kami. Sigurado amatay kami na. Kasta ka day? Ay, nagdakas mo tan ti big boss yaw. Ay, kinapudno na. Kayat kunti tumaray. Makaambo ditan, anya ti mapasamak. Ngamin, talaga adyak kayat ti dagas sa trabaho. Ngam pampanunutek ngamin, nga amangan numadaksan ti pamilyak. Taoray kas jayis ti father ko. Pampanunutek dagiti kakapsat ko. Kastamutin kininanang ko. Ay, dakas ti stepfather mo? Dagas sa talaga. Kanayon na bugbugan ni nanang ko. Ay, anyamot ton. Ay, Hercules. Ha? Di mo sasawan da ito iti sa bali Ang mga numadaksanak. Naibagaklakin ka dagitoy. Gaputan na dagsin na talaga ti barukong ko. Ngam ita, ta naibagakin ka. Medyo limagan. Sige, bong. Tulungan kayo amin nga adda iti hideout.
Anya kumamot ti may tulong mo. Basta, tumulungak. Sa bagay, napigsa ka. Ngamin, nadlaw ko gan ka. Nga oray di damo nagpala kinamat. Kat nakapigpigsa ka launay. Ngam, nagkutong kamit. Napigsaak at talaga, bong. Dayta ti talugading adda kanyak. Napigsaak. Pagtataodan nga ti kinapigsam. Jakman amaw. Basta napigsaak. Nang runa, no adu ti kanak. Ha? Kasta? Won, isu atunggal oras ti pandangan ko. Kat no makapanganak, pumigsaak. Kasta ka di? Aywon gayam. Agkita ta, sakbay asumipngat, bong. Ta sumurutak ijay hideout yaw. Ha? Won, kat kampay ide. Makikapangak kada kayaw. Anya? Sigurado ka? Won, bong. Basta agtalap ka kanyak. Babaan iti kinapigsak. Marukatan kayo amin ijay hideout yaw. Agsubli ka ijay ilay. Uwan apong, nagawidak, ta umayak lagpakada kada kayo. Tapnosan kayong agdandanag. Pagturugam nga rudan. Iti hideout ti sindikato, apong. Ha? Ngambi kay agdanag, apong. Agan anadak. Kan ado nga ubeng ti isalakan ko ijay. Nay, tila mo't mas master ka mon, apaw. Ay, anya ngay nga raud, apong. Kastoy talaga siguro tinayurit kanyak Ti tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong. Apok. Ay, amangan mo't no, paltugan da ka. Amok deta, apong. Ngam, naskan ti panagsipot kan kinasiglat. Aganan ka nga raw. Una apong, agan anadak. Naimbag ta nakita ka mutlaeng, bong. Talagang inururay ka. Sumipngeton. Kasanaw, mapantan ijay hideout yaw? Wala. Ngam, sigurado ka di? Amangan no, isagmak mo lang tibagim. Saan? Ala, intang harudon. Kat kampay ide, makikapangak iti grupo yaw. Sige. Sikat ni makam mo, Hercules. Inyo, makikapang kakada kami? Sigurado ka? Un busing. Anya tinagan mo? Hercules, busing. Iti dahita akin nakutong mo. Ha? Amangan no di mo kabaulan tikas iti aramiden dabong. Kabaalak, busing. Sige. Nasayat mat nga rod. Ngam niya, sakbay da. Ado pa'y tibagakkan kanaskan atong palam. Tanusan, sikak ti madaksan. Un busing. Denggek ti anyaman nga ibagam kanyak. Adda ka dinalimusam, ubing? Kasla nakit-kita kan Wun, nakit-kita na kon. Siyak tinang limuskan ka idi agsapa. Malagip mo? Ay, win. Kantay kinan mo at tinapay. Kantay ininom mo at chocolate drink. Siyak tigi matang. Inyawat lakan ka ta aglaklakaw. Ay, ngam. Apay nga da ka ditoy. Ngamen, kayat ka ang makita. Ha? Apay? Ngamen, maasyanakan ka. Anya ka di tinagan mo? Christine. Ay, nagpintas tinagan mo. Christine, akas iti kinapintas mo nga ubing. Akyaman na, manong. Apay ka di nga adda ka ditoy. Kanayan dagiti dadakkel mo. Awanan na ganak ko, manong. Pinusay da. Kat agnanaadak iti ikit ko.
Ngam, nagtalawag, gaputan na uyong. Kasta gayam. Wen, manong. Kat, adda na ngawis kanya. Kuna na amayat ka no ti pag naidak. Libre ti makan. Iso asim murot at. Ngam dito'y matgayam. Kat kasto't ipapaaramid da kada kami. Agpalimos kami. Kayat mo ka diti makaruar ditoy? Kayat ko saanan, tawan matpapanak. Iso adituya kon, manong. Sige. Mangan kan, Hercules. Ala, kastoy laang ti kanan yaw. Ay, mabsug kayo kadi iti kastoy laang. Nagbasit nga inapoy. Kansagay sa ato yaw. Nairuam kamin. Ay, kaasi kayo mat. Sige, mangan kan. Tapno da pamigsam, Hercules. Laglagi pa ma. Naskain, nga da mairimit mo inton rabi. Tano awan, ang mga numadusa ka. Sige, Bong. Siyak ti makaamaw. Sino nga tati sa nga ilik iti kastoy nga agsapa? Awan mo ti amok. Inak man la ilukat ti rin daw. Mabitlaang! Ha? Hercules? Wen, siyak, madam. Ala, umay ka Hercules. Umunag ka. Agyamanak, dunya dulor. Sige, agtugaw ka pa'y. Tagpaisaganak iti katulong iti pagsangwanta. Agyamanak manen, Madam Dolores. Sige, maganta Hercules. Tasyak, sa anak pa'y anagarmusar. Agyamanak, madam. Naimbag man ta nakapasyar ka. Kun apay adi mo kadwa ni apong mo. Iti sabalin tulangan agundaway. Tadda ngamin ibagak kumaken ka, madam. Sika ngamin tinapanunot ko ang mabalin ang makatulong kanyak. Gaputabak nang ka. Sige. Anya ka di dayta? Kasapulam di kwarta? Saan, madam? Sige. Ibagam no anya dayta. Tasi dada anak at tumulong. Nulakat takabailan. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, di uliway na dinggem tituloy ti makalawas a serye tayo Anapaul Juan. Sindikato, dito'y drama tayo. Hercules, insurat ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y istasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.